Buongiorno! Buongiorno! Vedi quanto così buono! E' un peccato che un pazzurro secare! E' un ragion mio! Buongiorno! Buongiorno! Allora, c'è Ciccio? Dove il tuo quartino? Ehi, mattino! Mattino Battivella, di chi fare? No, quartino nel senso di pane! Un cane? Un cane fuori al maluccio! Un bacciaggio al maluccio! Un bacciaggio! Il pane! Il quartino! Il quartino! Non ne voglio panini! E cosa vuoi? Un pane voglio! Due chili di pane! Due chili di pane? Ma per le sole sono troppi! Poi gli diventa duro, duro! Mi diventa duro? Duro, duro! Duro, duro! Duro! Allora, c'è una cosa che mi piace 5 kg! Dato che mi diventa duro! Un po' di pane! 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 Un po' di pane!